Hang kanang nay tubigan na. Sa atong abrihan. Good morning, chicken. Hello. Nawas tungod sa katugnaw, guys. Nag-ice na ang kultahan. Yolk. It look. Yeah. Morning, chicken. Egg yolk. Don't be scared of Oh, naiitlog diri ah. egg yolk. Dawa, naiitlog sa pultahan. Si awan na gining mga manok. Scaredy cat. What is it? Scaredy cat. Daghay itlogan pero mangitlog sa lain nga kanang nailugar. Have eggs there, Bam? Oh, I want to get the tame one. Where are Careful, so do not fly away. Here's the basket. Collect the eggs.